Yes, hello mga kabukid. Good morning, good morning, good morning. Ani nasab kita sa atong umang karong adlaw. Sayo gyud mi sa buntag ni anhi diri kay magtanom mi karong adlaw. So mao ni among itanom sa kato among gi-prepare nga silupin mga kabukid. Mao ni siya atsal ni siya kabukid. So karong adlaw mao among tingtanom. Mao na ni amo ang seedlings nga gibuhat atong December pa mga kabukid. So mga 1 month old na ni siya. So kailangan na nato ni i-transplant. So mao ni amo ang itanom karon. Buyag-buyag pud mga kabukid, daghan gid siya og kanang turok. Tanawa ninyo kabukid o mga ubay-ubay gid siya. So murag sobra gyud ni sa among gi-prepare nga area kay murag daghan mang nanurok. Kaning uban mga kabukid nakuhaan na ni kay naghinahinay naghakot ato ang mga partner sa kaumahan. So mao na ni siya kabukid. So adto na to kung nagkuha na sila, nag-start na sila og tanom. Mao na ni siya o nakuha na siya og mga pila ka kuan tray. So amo day gigamit mga kabukid, dili day wala day mi nag-bagging kundi kuan na bagging tray na mong gamit. So mao na sila kabukid o nagtanom na sila, nag-start na sila og tanom. So karong taud-taod mo tanom pud ta kay aron madali ni atong trabaho. Tabangan nato sila kay naglami ang panahon mga kabukid kay ulan-ulan ba. So wala jud tay kalaban nga init. So nindot kayo ang panahon. Niduyog pod kay tingtanom para di pod sila moagig kalaya kay di pa sa kay dagko mga kabukid. Mo ni kabukid nindot ang motrabaho ta nga uwan-uwan kay may init. So kitang talawan og init. Murag gwapo gyud ang panahon karon kay uwan-uwan man. So tabangan nato ni sila o mao man ning among mga partner karon. Nami isa ka partner nga babae. So ato silang tabangan aron mo dali. So kani si ang isa na mo ka partner pod o moy tig kuha na siya tig butang sa similya. So napoy kuan kay human naman nato ni gibutangan og abono mga kabukid. So diretso na tatanom ani. So mao na mas dali ang bagging tray kay kuan no hassle kay kung magpabaging manggug ka kabukid diri ang pangayo sa 1,300 na. So maka minus-minus jud ka sa bagging tray imong gamiton. So kung asa ta makales mga kabukid didto atong gamiton kay pang pinobre gyud atong style. So mga kabukid dinhi na lang pud ta taman atong video kay ato na sa silang tabangan kay aron mahuman. So bye bye.